Kuil. Danau. Oh, tapi di sana kan ini ya kalau kita nonton Doctor Strange kuil-kuil gitu. Iya, Banyak kuil. banyak kuil kan. Sama pemakaman yang dimakan burung. Hah? Jadi kan kalau di sana tuh pemakamannya dimakan burung, we. Itu nggak dimakamin dong namanya. Iya emang sky apa gitu namanya. Dikerotoin itu. Dijadiin keroto. Feeding lauk burung. Katanya mayatnya kalau itu nggak dikuburin dimakan burung kondor itu kan. Burung pemakan bangkai itu. Mancing burung itu. Umpannya orang. Ini dibandring. Serem banget anjir.